Chun is le go chóirde is mis ONP agus fáilte robisteach go dtí ard ar an Ardán agus an drama a bheith á phlé go miniu ná písa a tháinig mé tamlín beag go hin in Amharclann na Mainistreach Solar Bones an tedalata air is uorscéal éireannach atá a fáil siú roinn bliant ó hin agus beidir gur animniú nó gur bhuaigh sé go deban an bochar ach Mike McCormick is am cin tarmatóir an duine scríb ar Mike McCormick ach ní leann ach ein aber bháin an ní leon stad ann a bhí caintear cheoigechas beidir an sin agus banan sé le duine atá na choní I muo agus is seo éonar atá is leis monolog inmheánach atá san uorscéal ní lis gom an ní hin an scéal is túisce a réchlum a chur ar Ardán monolog inmheánach duine amháin níl an iiri sin deisina an rudí dramatúla dhéanamh níl an iiri sin play idir daoine éagsúla beidir go beidir go nachthraíonn na siomh ar bhealach níos fusa san uorscéal ach ní éiríonn go hionntach leis an gnééis sin de bhreise ábharíonn flat ar an gcuí sin nús an cén chial go dtíocht a gceisiú mar sin ach ní raibh é nachhrú siomh an bhíon sáil siú ceartú ar cheirigh sé sin beagáín leis ach go bbunaach tá casa mór amháin sa drama agus bhí sé anasol ar ón tús ar fad go raibh an casa sin a techt mar sin ní aonn tú an sais ní bhreathan tú an ruid sin tuigim rudí inis mar hiigim mar é an tús agus ní dóim greibert a bheith anna chéar chúiseach le sin aibrúach éocht atá an eistóireach sin íon ar bharnrud uair agus 10 nóid agus níos an conas cin an eistóirí an iirecht sin focail cuioinehar agus is éon aber bháinatain bíon stadna áir beag an siús an siút ach is éon aber bháinatá ach is an conas cin an eistóirí é ach dóiríir tá sé sin ráháda do rud le eistóir amháin agus bhí ladran ar ag pointí áir is a drama bhíon drama go maith ach uair agus 10 nóid duine bháin a caint leat gan éon ahrú siomh dóirir an tain ahrú bhí an ná an sáil siú a bhí go maith ach an dachar sí bíon de háin agus de cléigean titim ina gula níor a héan rudí cho fada sin chun fadálaachta. Mar leis an scéal féin is brealam rudí éireannach agus brealam rudí tá lunathe in éireann agus scéal an inaltóra seo nó ar inaltóra agus bainte tógála agus é tuairt ara dá bhean atá tí le cryptospiridium mar a bhíon muintir ar na hhéir an gomininic agus is cuiim siar a héal agus ar héal a fáistí agus ar a héal féin agus a lehéid sin agus tá casa áras sa scéal agus tuigeimiid é ón géad nóméad agus fiú murdig an an géad nóméid an sin tá pointí umadú le tríd an drama an neirta well tá sam cat an contorna seo agus beag an inráháda bí an eistúirt go maith ach sin go eistúirí eile beidir tá méid siú down ar fa uair go le tá charachtar éagsúla uaireanta sais tá glór charachtar éagsúla a ghlacha an eistúir sa phríomhráil an seo agus uaireanta bhreasnach níor siad códifriúil sin an glór féin mar sin si deachrí de aint tá eistúirí áirithe in an duine umlán nua a chuthir stáite trí an glór trí an gatí trí chruhan agus a lehéid beidir nar hasasta bheith sin íanamh is gasca an féin a bheith caiintear fa uair agus 10 nóméid ach bhí sé go bra ní bhling ní bhling dul as bailach lena eáil ní is agam céim fá gur bhachatar le monolog inmheánach éonar a aistrú ó uorscéal gin stáite Dir is fear amhád a d'ireadh sé an drama radio is fear amhád a d'ireann sé an lehanach sin é áir ar an Ardán lumsa óin. Slán Tolín.